Jojo, pogoda na wtorek, aktualnie w środkowej Polsce na kuźwa deszczem. Natomiast to jest ten dzień, jeden z gorszych, zwykle pofrontowych, gdzie jednego dnia jest jeszcze ciepło, parno, pada, ale jest fajnie, a na drugi dzień jest po prostu padaka. No pada, to jest akurat nie mega duży plus, natomiast no, nie jest przyjemna to pogoda. Wiem o co chodzi, nie? No, kurczę, szału nie ma, dupy nie urywa, ale trzeba to jakoś przetrwać. Też jest potrzebny, więc co? No, zaciskamy pas i pracujemy. Pozdrowiona.